M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Chikondi cha Mulungu choposa chikondi chilichonse. Chimwemwe chakumwamba chidze pansi pano. Ndikupereka kwa ife okhala pansi pano chaulere ndi chifundo nthawi zonse. Yesu, gwero la chifundo chonse, inu mumagawa chikondi changwiro chosamangika. Tipatseni ife madalitso ochuluka, mutisunge mchisamaliro chanu cha chikondi. Bwerani inu gwero la chilimbikitso, angwiro wopanda banga, mutilole ife chikhale tithe kuona chipulumutso chanu choona, wolungama mogwirizana nanu. Kutamanda Mulungu kamba ka maulemu onse, limodzi ndi Mzimu ndi Mwana. Kuthokoza kosalekeza timakupatsani inu, chikondi chosagawanika mu umodzi. Chilimbi 1. Khristu Ambuye ndi wansembe wamuyaya, monga Melkizedeki wakale. Aleluya. Chauta adauza mbuye wanga kuti, khala kudzanja langa lamanja mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Khala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako adzazipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo, monga mmene mame amabwerera mmamawa. Chauta walumbira ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa munjira, ndipo adzaweramusa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Khristu Ambuye ndi wansembe wamuyaya, monga Melkizedeki wakale. Aleluya. Chilimbi 2. Mulungu amene amakhala kumwambamwamba ali ndi mphamvu zochita chilichonse akufuna. Aleluya. Kwa ife ayi, chauta kwa ife ayi, koma kwa dzina lanu lokha ndiye kukhale ulemerero, chifukwa ndinu Mulungu wachikondi chosasinthika ndi wokhulupirika. Chifukwa chiyani mitundu ina ya anthu iziti Mulungu wawo ali kuti? Mulungu wathu ali kumwamba, amachita chilichonse chimene afuna. Koma mafano awo ndi asiliva ndi agolide, opangidwa ndi manja a anthu. Pakamwa ali napo, koma salankhula. Maso ali nawo, koma sapenya. Makutu ali nawo, koma samva. Mphuno ali nazo, koma sanunkhiza. Manja ali nawo, koma akakhuza samva kanthu. Miyendo ali nayo, koma sayenda. Ndipo satulutsa ndi liwu lomwe kukhosi kwawo. Anthu amene amapanga mafanowo amafanafana nawo, chimodzimodzi onse amene amawakhulupirira. Iwe Israeli, khulupirira chauta. Chauta ndiye mthandizi wako ndi chishango chako. Iwe banja la Aaroni, khulupirira chauta. Chauta ndiye mthandizi wako ndi chishango chako. Inu amene mumaopa chauta, mkhulupirireni. Chauta ndiye mthandizi wanu ndi chishango chanu. Chauta watikumbukira ndipo adzatidalitsa. Adzadalitsa anthu a Israeli, adzadalitsa banja la Aaroni. Adzadalitsa amene amamulemekeza, anthu wamba ndi apamwamba omwe. Chauta akudalitseni inu pamodzi ndi zidzukulu zanu zomwe. Akudalitseni chauta amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Kumwamba nkwa chauta, koma dziko lapansi adapasa anthu. Akufa satamanda chauta, otsikira ku dziko lachete satamanda chauta, koma ife tidzatamanda chauta kuyambira tsopano mpaka muyaya.
Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu amene amakhala kumwambamwamba ali ndi mphamvu zochita chilichonse akufuna. Aleluya. Chilimbi 3. Tamandani Ambuye inu nonse amene mumamutumikira, aakulu ndi ang'ono omwe. Aleluya. Chipulumutso, ulemerero ndi mphamvu ndi zake za Mulungu wathu. Aleluya. Popeza chiweruzo chake chilichonse nchoona ndi cholungama. Aleluya, aleluya, aleluya. Tamandani Mulungu wathu inu nonse atumiki ake. Aleluya. Inu nonse omuopa, ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe. Aleluya, aleluya, aleluya. Ambuye Mulungu wathu mphambe akulamulira. Aleluya. Tikondwere ndi kusangalala ndi kumtamanda. Aleluya, aleluya, aleluya. Popeza nthawi ya ukwati wa mwana wankhosa uja yafika. Aleluya. Ukwati wake wamkazi waukonzekera ukwatiwo. Aleluya, aleluya. Tamandani Ambuye inu nonse amene mumamutumikira, aakulu ndi ang'ono omwe. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tamandani Ambuye inu nonse amene mumamutumikira, aakulu ndi ang'ono omwe. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 2 Atesalonika 2 verse 13 mpaka 14. Ife tikuyenera kumuthokoza Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu, abale, amene Ambuye amakukondani. Paja Mulungu adakusankhani pachiyambi pomwe kuti mupulumuke. Mudapulumuka chifukwa Mzimu Woyera adakusandutsani anthu ake a Mulungu, ndipo mudakhulupirira choona. Mulungu adakuyitanirani zimenezi kudzera mwa uthenga wabwino umene tidakulalikirani. Adakuyitanani kuti mulandire nawo ulemerero wa Ambuye athu Yesu Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye wathu ndi wamkulu, mphamvu yake ndi yopambana. Ambuye wathu ndi wamkulu, mphamvu yake ndi yopambana. Luntha lake ndi lopanda wolingana naye, mphamvu yake ndi yopambana. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye wathu ndi wamkulu, mphamvu yake ndi yopambana. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mapemphero. Matamando ndi ulemerero wonse zikhale kwa Yesu, ali ndi moyo pa nthawi zosatha kuti azitipempherera ife, ndipo ali ndi kuthekera kopulumutsa onse amene adza kwa Atate m'dzina lake. Molimbikitsidwa ndi chikhulupiriro chathu, tiyeni timupemphe kuti: kumbukirani anthu anu Ambuye. Pamene tsiku likupita kumapeto, dzuwa la chilungamo, tikuyitanirani pa anthu onse mphamvu ya dzina lanu, kuti potero munthu wina aliyense adzathe kusangalala nkuwala kwanu kosatha. Kumbukirani anthu anu Ambuye. Sungani pangano limene inu mwalivomereza m'magazi anu. Yeretsani ndi kudalitsa mpingo wanu. Kumbukirani anthu anu Ambuye. Kumbukirani malo anu osonkhaniramo, nyumba yanu yokhalamo.
Kumbukirani anthu anu Ambuye. Tsogolerani onse amene ali pa ulendo kuti ayende pa njira ya mtendere ndi ulemerero, kuti potero akafike ndi chimwemwe kumene akupita. Kumbukirani anthu anu Ambuye. Landirani mizimu ya anthu amene adamwalira, apatseni kukonderedwa kwanu ndi mphatso ya ulemerero wosatha. Kumbukirani anthu anu Ambuye. Kumbukirani anthu anu Ambuye pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate amphamvu zonse, mwatipatsa mphamvu zogwira ntchito tsiku lonse la lero. Tsono madzulo ano landirani nsembe yathu yokutamandani ndi yothokoza chifukwa cha mphatso zosawerengeka zimene mwatipatsa. Ndikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.